3 forms of irregular strong German verbs. Part 6. Interchanging of the root vowels. I, E, E. To stay, bleiben, blieb, ist geblieben. To cut, schneiden, schnitt, geschnitten. To write, schreiben, schrieb, geschrieben. To climb, to go up, to rise. Steigen, stieg, ist gestiegen. Part 7. Interchanging of the root vowels. I, O, O. To offer, bieten, bot, geboten. To fly, fliegen, flog, ist geflogen. To close, schließen, schloss, geschlossen. To lose, verlieren, verlor, verloren. To weigh, wiegen, wog, gewogen. To draw, to pull. Ziehen, zog, gezogen. Now, let's practice. I say each verb in English. Your task is to translate them into German and to give their 3 forms. First, in the order I gave the verbs at the beginning of the video, let's go. To stay, bleiben, blieb, ist geblieben. To cut, schneiden, schnitt, geschnitten. To write, schreiben, schrieb, geschrieben. To climb, to go up, to rise. Steigen, stieg, ist gestiegen. To offer, bieten, bot, geboten. To fly, fliegen, flog, ist geflogen. To close, schließen, schloss, geschlossen. To lose, verlieren, verlor, verloren. To weigh, wiegen, wog, gewogen. To draw, to pull. Ziehen, zog, gezogen. Now in random order. To weigh, wiegen, wog, gewogen. To close, schließen, schloss, geschlossen. To offer, bieten, bot, geboten. To write, schreiben, schrieb, geschrieben.
to stay. Bleiben, blieb, ist geblieben. To cut. Schneiden, schnitt, geschnitten. To climb, to go up, to rise. Steigen, stieg, ist gestiegen. To fly. Fliegen, flog, ist geflogen. To lose. Verlieren, verlor, verloren. To draw, to pull. Ziehen, zog, gezogen. Now I say the first form of each verb. Your task is to give the other two forms. Bleiben, blieb, ist geblieben. Schneiden, schnitt, geschnitten. Schreiben, schrieb, geschrieben. Steigen, stieg, ist gestiegen. Bieten, bot, geboten. Fliegen, flog, ist geflogen. Schließen, Schluss, geschlossen. Verlieren, verlor, verloren. Wiegen, wog, gewogen. Ziehen, zog, gezogen. If you like this video, if you consider it to be helpful, click the like button and subscribe to my channel. Thank you.